Viajando hacia el pasado descubrí que un emperador romano antes fui. En el circo con leones vi luchar a gladiadores, porque yo antes era emperador. Viajando hacia el pasado descubrí que un gran constructor romano antes fui. Construí circos y templos, acueductos, coliseos, porque yo antes era constructor. Viajando hacia el pasado descubrí que en Roma un gran atleta antes fui. Ganador de muchos juegos, olimpiadas y torneos, porque sí, un atleta en Roma fui. Viajando hacia el pasado descubrí que un emperador romano antes fui. En el circo con leones vi luchar a gladiadores, porque yo antes era emperador. Viajando hacia el pasado descubrí que un gran constructor romano antes fui. Construí circos y templos, acueductos, coliseos, porque yo antes era constructor. Viajando hacia el pasado descubrí que en Roma un gran atleta antes fui. Ganador de muchos juegos, olimpiadas y torneos, porque sí, un atleta en Roma fui. Viajando hacia el pasado descubrí que un emperador romano antes fui. En el circo con leones vi luchar a gladiadores, porque yo antes era emperador. Viajando hacia el pasado descubrí que un gran constructor romano antes fui. Construí circos y templos, acueductos, coliseos, porque yo antes era constructor. Viajando hacia el pasado descubrí que en Roma un gran atleta antes fui. Ganador de muchos juegos, olimpiadas y torneos, porque sí, un atleta en Roma fui. Viajando hacia el pasado descubrí que un emperador romano antes fui. En el circo con leones vi luchar a gladiadores, porque yo antes era emperador. Viajando hacia el pasado descubrí que un gran constructor romano antes fui. Construí circos y templos, acueductos, coliseos, porque yo antes era constructor. Viajando hacia el pasado descubrí que en Roma un gran atleta antes fui. Ganador de muchos juegos, olimpiadas y torneos, porque sí, un atleta en Roma fui.
Viajando hacia el pasado descubrí que un emperador romano antes fui. En el circo con leones vi luchar a gladiadores, porque yo antes era emperador. Viajando hacia el pasado descubrí que un gran constructor romano antes fui. Construí circos y templos, acueductos, coliseos, porque yo antes era constructor. Viajando hacia el pasado descubrí que en Roma un gran atleta antes fui. Ganador de muchos juegos, olimpiadas y torneos, porque sí, un atleta en Roma fui. Viajando hacia el pasado descubrí que un emperador romano antes fui. En el circo con leones vi luchar a gladiadores, porque yo antes era emperador. Viajando hacia el pasado descubrí que un gran constructor romano antes fui. Construí circos y templos, acueductos, coliseos, porque yo antes era constructor. Viajando hacia el pasado descubrí que en Roma un gran atleta antes fui. Ganador de muchos juegos, olimpiadas y torneos, porque sí, un atleta en Roma fui. Un atleta en Roma fui.